Enestus , mingi kuidagi saada jälle sinna , et rääkisin natuke no emaga saab ainult nii rääkida , et teed seda tööd , mis ta käsib sul teha ja ainult siis saab jutu peale . ja no tuli teemaks see kodu teema ja kus elada onju . ja no ta küsis , et kas ühes kohas elada on ja või mis sellega on , et no ma ütlesin , et minu jaoks et see inimesed , kes seal elavad , on tähtsam kui see koht on ju jah . et kus ükskõik , kus ma olen , et see inimesed on need , kes tekitavad probleeme või põhjustavad armastust . et see koht kui selline on ju selles mõttes teisejärguline enamasti jah . ükskõik , kus sa oled , sa oled ikka nende inimestega jah . sest muidugi mõnikord on hea , kui keegi tuleb oma kohast välja või on teises kohas või midagi sellist , aga siiski kõige tähtsam on ju , kes seal on jah . mitte niivõrd , et kus on ja mina tundsin niimoodi ja . et on ju võimalik , kellega sa oled või kus , et alati on ju võimalik luua see selliseks nagu sulle sobib ja meeldib ja luua tutvusi ja saada uusi sõpru ja tutvusi selles mõttes igas kohas . et täiesti tähtis on see küsimus , kes minu meelest . kui on nagu kus , et kus sa elad onju . et see probleem , nagu ma ütlesin , et probleeme põhjustavad inimesed ja armastus põhjustavad inimesed  ja mitte see et kus , et ma nüüd oman seda kinnisvara ja elan 50 aastat järjest nagu mu ema onju , et see niivõrd ei ole see päris jah , see ei ole tõde . et mis on päris , on see , kes see on ja kes põhjustab probleeme või kes põhjustab armastust ja midagi sellest . et sellist . mul oli juba see nagu ikka Ashtanga joogaga on mõnikord , et mul oli juba see oma tugev rütm ja teed seda joogat ja vot täiega seal see on siuke , ma ütleks , et siuke mehelik sõdalase tugev energia , et sa täiega hingatseda oled selles ja elad sellele põhimõtteliselt , see on sportlane võib-olla , ongi jõusaali kutt onju ja kogu ta elu antud hetkel on pidanud sellele , midagi sellist , et mulle see vibratsioon iseenesest pakub tuge ja jõudu jah . aga see lüüakse sageli ümber mõnikord suure hulga inimeste poolt või inimese poolt ja siis nemad ütlevad , et kuule , räägi meiega , suhtle onju , et mis on onju . ja siis läheb mitu tundi aega , siis tulekugi ja siis üritad seda uuesti käima , saad oma seda Ashtanga yoga rütme . et see ja minu puhul ka see pokker ja . et mingil põhjusel ma enam ei ole see avalik suhtleja ja tervendaja jah . mida ma tegin seda vahepeal ja aga nüüd ma tulin sealt jälle ära ja nagu ikka .
aga see põhjusel, et ma olin see avalik suhtleja ja tervendaja, mul on säilinud nagu hulk kontakte. Ja siis see vahepeal nagu lööb mu maailm, vanem maailm jälle ümber, et nagu on su kõrge uudishimu minu läheduses või on, nagu ei saa kuidagi olla või keegi ei saa rahu või vähe pühendusi jälle või. Ja jälle jõuame sinna, et probleem ei ole see, et kuidas saada maja katuse alla ööseks või midagi sellist. Vähemalt praegu, et see on selles mõttes kaetud nüüd minu jaoks vähemalt. Ja, et see ei ole probleem see suhtes. Aga mis teeb asja raskeks on, et inimesed, palju inimesed ei saa aru või midagi sellist ja sellel hulgal või gruppil või gruppi esindajal on suur kõrge uudishimu. Aga nad on nagu midagi teinud, ei saa jätta ütlemata, nad on midagi teinud nagu karma asja valesti ja siis nad on nagu sellises kummalisel kujul on ja minu väljas. Et nad on kuidagi nagu kõrge uudishimuga, aga küsivad valesid küsimusi valest kohast või ei julge nagu midagi küsida üldse või. Mida ma ei pane seda pahaks, et nad nagu osad nagu õpivad aeglaselt või no seda ma tõesti ei pane pahaks selles mõttes. Et selle vastu ma pole midagi, kui keegi tuleb siia lähedusse ja õpib aeglaselt. Et selle vastu ma pole midagi. Mis mind häirib on siis nagu no, järsk mõistmatus või oma tahte peale surumine võõras kohas ja see, ma ei oska seda öelda, aga ja sa tegelikult tahad midagi muud on ja siis sa nagu valetad ja üritad selle valega veel teiste inimest suruda on ja midagi sellest on ja. Et see muudab selle olukorra keeruliseks või keerulisemaks. Ja. Ja muidugi on võimalik suhelda, on siis see vastus, et see muidugi on võimalik. Ja. Ja ma mäletan aastaid tagasi, no meie juba olime teises teadvuses seisundis, no siis selle Truno Alla Melkisedeki hoole all, kes on siis kauge rändur ühes teises galaktikas siin planeedil. Me olime juba tema hoole all ja siis tegime see tohutu draama või tüli ja nii, et maa elanikud ei saa järgmisse dimensiooni minna, et liiga palju erinevad neid asju ja noh, siis tuleb see suur kaklus seal. Tallinnas Haaberstis on ja siis Turumaal värsku ilmub jälle ja ütleb, et noh, et kuule, et sinu kord, et noh, räägid nendega ja lähed ja räägid tänne ja siis okei. Okay. Ja siis sa lähed on ja teed ükskõik mida, et lihtsalt suhelda seal ja. Et see, mina olin arvamusel ja nõus, et küsimus on lihtsalt suhtluses ja lihtsalt on vaja suhelda. Ja selles mõttes see töötab ja see ei ole nagu naljakas või mõttes me kõik soovisime, et see oleks naljakas, aga see ei olnud seda. Ja see lööb noh, nagu su rütmi segi ja sul ei ole enam seda mitu kuud või mitu aastat, on, aga sa vähemalt tegid, mis sulle öeldi. Läksid ta suhtlesid, on ju. Et miks ei jää. Selles mõttes ja praegu vastu öeldakse, et ole vait juba midagi sellist. Et jah. Lihtsalt hüppasin sinna ja suhtlesin või midagi sellist. Et seda me tõesti saame teha. Ja kui sa oled emotsionaalselt avatud ja sinu väli on selles mõttes meditatsiooni tõttu või mingisuguse harmoonia tõttu puhas ja see empaatiline ja sulle meeldib nagu ühenduda ja sul on hea karma, siis inimesed siis paraku kahjuks või õnneks nagu tajuvad seda
ja nad valivad just sinu, et sinuga suhelda ja teistele nad ei pääse ligi. Ja need, see, no budist on harjunud kuulama ja teiste jaoks olemas olema ja ta on selles mõttes suhtleja. Mõnes mõttes, see on osade praktikast. Ja ütleme, et sul on kaks inimest, et üks on, kes nagu kaardab ja läheb ära või läheb kuhugi mujal on ja teine on, kes siis on, kas mingi kohustuse tõttu või lihtsalt on kaastunde tõttu või abivalmis on valmis suhtlema. See loomulikult valik langeb sellele, kes on valmis suhtlema ja tema saab selle suhtluse kauduses selle ühenduse paremaks. Et see on lihtsalt see no mõte või see küsimus ka no, budistide või budismis on see teise inimese jaoks olemas olema ja kuulama on hästi tähtis osa praktikast. Ma näen, et sa kannatad ja ma kuulan ja ma olen sinu jaoks olemas. On üks nendest harjutustest lause üks või mis see õpetaja ütles, et on väga raske on öelda, et mina kannatan, et palun ole minu jaoks olema. See oli kõige raskem küsimus. Ja. Kõige raskem harjutus. Et sellised unik harjutus ja selline läbimõeldud hulk harjutusi siis, ja, mida saab teha ja mis aitavad siis päris palju siis kõiki su suhted saada korda, su enda keha saada harmoonist tagasi. Toitumisharjumused saa vastata oma käitumisharjumisi ja sellised asjad. Et ja küsiti, et kus sa oled, miks sa ei suhtle on ja midagi sellest. Ja. Et see inimene tunneb see tõmmet või tal on õigus järgi on, et jah, ma olen olemas siin sinu jaoks, et tal on õigus seda küsida mõnes mõttes. Ja kui ta saab selle nagu suhtlemisvajaduse, siis rahuldatud või täidetud. Ja nüüd olime koos, mitu päeva suhtlesime ja nii edasi. Ja. Siis ta on õnnelik rahul, siis ta ei vaja seda rohkem. Tal on õigus küsida selle mõttes seda budistliku abiak. Midagi sellest on. Ja. Pärast seda on kõik nagu korras mõttes, ja nemad aitavad vastu. Et mingil põhjusel neil on õigus küsida seda abi. Ja kui sul on see võime seda anda, siis sa lihtsalt nagu lähed sinna, sest sul on see kohustus nagu seda anda. Ja, et see on selline budistliku maailma asi on, et sa lähed ja aitad on, ja kui sul on see võime ja kohustus korraga, siis sa lihtsalt lähed ja aitad ja see kas või noh. Kui muidugi, kui olukord läheb väga hulluks, siis sa otsid, kuidas ära põgeneda või sellest. Aga siiski su tahe kaatsus on nagu olla koha peal ja kuulata see inimene ära ja pakkuda parima võimaliku lahendusi selle aja jooksul, mis te olete koos. Et see, no, ma olin nagu väga algaja kunagi ja siia ma olin minu jaoks väga raske olla olendi tasandil koos kellegagi. Ja see on mõnikult kreisi. Ja siis ma Tartus harjutasin, mul oli üks väike kassipoeg ja istun mediteerin ja kassipoeg tuleb mulle sülle. Ja siis ma teen otsus, et ma enne ei lähe ära see kass, kui see kass lubab. Ja. Et nii kaua see kass soovib minuga olla minu süles, et nii kaua ma ei tegele teiste asjadega ja nagu ei lähe ära ja ei lõpeta meditatsiooni, vaid olen 100% selle kassi jaoks olemas. Mõnikord oligi pool tundi, ta on süles ja ei lähe ära. Ja siis, kui ta lõpuks on rahul ja läheb aegselt minema, siis mina võin minna ära. Ja minu jaoks on raske natuke see teise inimese või olendiga olemine mõnikord. Ja. Et see on nagu selline harjutus, et see on üks väga kõrge praktika minu jaoks olla kohal ja 100% olemas nagu olendi tasandil teise inimese jaoks. Ja see tohutu fun, see annab tohutult vastu. Seda on raske teha alguses, sest ma ei ole seda harjutanud võib-olla esimene põhjus, nagu teine, nagu miks on. See nõuab toodub palju energia, kui see olen on halvas seisus. Et noh, ütleme,
kui ma olen tervendaja, siis kuskilt kogu aeg tuli see soovitus, et ära kasuta enda energiat. No. Aga see ei ole päris tõsises mõttes. Et noh, jah, kui sa teed kristalli reiki tervendust või kristalli teraapia tervendust, siis sa tõesti ei kasuta enda energiat nii palju. Aga kui sa oled see budistlikus kohustuses ja harjutuses ja harjumuses ja keegi küsib sind, no, tule, et on, ole minuga. Ja mind ei huvita midagi, nad on pahas seisus mõni kord, ma ei saa ka seda küsimust teinud. Ja siis sa oled endaga, või oled enamasti ühe inimese korraga, ja see võib olla nagu päris raske. Ma katsun oma kõnet hoida ilus, ma ei ropenda. Et see võib olla päris raske, et see inimene võib olla nagu maailmas, mida on väga raske kuulda või kuulata. Või see või inimene võib olla solvunud või noh, midagi sellist pahast tujus või midagi sellest on. Aga kui sina oled avatud ja sinda häiris, sinu meditatsiooni praktika on tugev, siis kui sa tuleb paha emotsiooni saaga sinu pihta, siis sind see häiri enam, sest sina oled läbi meditatsiooni tugev emotsionaalselt. Ja just seda saab teha ja seda me oskame teha, seda tuleb teha ja mõnikord. Ja kui inimene on heas energias, isegi kui ta on algus pahas energias ja see läheb heaks, siis sa pärast naudid seda suhtlust ja ta seda aru ühendus paraneb. Nagu mina ja minu vanaisa vahel, kui küsiti jälle, no, et ma saatsin talle kunagi need budistlike raamatud, no, et Päike minu süda oli siis väga kuulus minu õpetaja teos. Ma ei tea, kus see on saanud. No. Ja nüüd see inimene järsku kui kuskilt tuleb ja küsib, et kuule, ole minuga. Ja siis oled temaga 2 kuud, on ja minu vanaisaga. Ja siis ta on rahul ja nüüd meie ühendus on super ja tema aitab mind minu asjades ka. Ja ta ütleb, et praegu ei ole vaja, praegu sa ilmselt oled ära pika aegele. Aga ta tõesti küsis, et keegi oleks temaga nagu ja see oli 2 kuud lausa, mis ma olin seal või midagi sellest. Ja siis sa saad aru, milles asi. Ja see inimene nüüd aitab mind minu asjades ka. Ja. Et julge küsida otse ja julged näiteks. Ja kui minu ema tahab kellegagi olla, siis või tahab pered saada korda, siis või vahendan see, et noh, tulge, lähme teeme koos tööd. Aga küsi otse, noh, et ma kannatan, et palun ole minuga. Et seda on väga raske küsida, see on kõige raskem harjutus. Minul on samuti seda raske küsida mõnikord. Ja. No praegu mul ei ole seda vaja. Aga kui mul on seda vaja, siis ma loodan, et mul on see nõrkus seda küsida. Et vabandust, kallis ma kannatan, et palun ole minuga. Kõige raskem harjutus, mis on õpetus. Ja. Et jah, missioon edukalt tehtud. Ma olin oma isaga, ma olin oma vana isaga, nii nagu nad soovisid. Minu see. Suhted nendega läks palju paremaks. Ja nad aitavad nüüd selle mure või probleemiga nimega minu ema. Ja keda ei ole olemas. Minu see, kes olen, ei saa olla olemas. Ja ma olen nii vihaseks saanud. Aga ta õpib aeglaselt. Ja kui ta on selles aeglases õppimisrütmis, siis ma olen rahul. Ja siis ta tõesti õpib aeglaselt. Aga see on super, jah? Väga hea. Aga õnneks tal õnnestub ühenduda nüüd teistega, aga see ikkagi ime nippi läheb mõelda vaja, et saada aru seal midagi või saada midagi ja see natuke paremaks. Tema jah, rääkida natuke oma emast siin, et tema keskendub oma kolmandale tšakrale, väikse põimikule praegu kogu aeg. Ja ta väidab, et see on tõse tõde ja see on tõsi on.
Ja südamest elama on tervislik vastus aina. Ja kuidas see on talle? Ei saanud aru, onju. Et alati, kui sa lähed südamele, on super hea. See maailm ei ole päris see maailm, ei ole tõsi. Et sa teed jõusaalist trenni umbes, sa oled hästi tugevaks oma kõhu ja siis sõidad autoga linna ja lähed sinna jõusaali. Näed, kas see on tõsi naise jaoks? Vist mitte. Aga ta nagu kaitseb seda persooni lausa. Näed, mis Jeesus ütles, et kellel on pehme süda, see suudab vastu võtta minu õpetusi. Aga osad inimeste südamed on kõvad, onju. See laste piiper ikka meeldis väga. Et nemad ei kuule mind, aga kellel on pehme süda, et see suudab mind kuulda. See laste piiper siin aeg-ajalt figureeris või käis. Et Jeesus ei ütle, et treeni oma kõht tugevaks ja mine jõusaale. Vist. Just praegu siin on see. Kui lind lehvitas siin akna taga, lendas saan akna peale jälle. Midagi nad tahavad seda, nagu vehivad siin akna taga lendavad. Ma ei tea. Mis märku nad tahavad anda, ma ei saanud ka.